Спортпа туслӑ, ӑслӑ, пултаруллӑ, пуҫаруллӑ, хастар. Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ яшсемпе хӗрсем шӑпах ҫавнашкал. Вӗсене те Раҫҫей студенчӗсен кунӗнче чысларӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва хула пуҫлӑхӗн стипендипе ҫиччӗмӗш хут хавхалантараҫҫӗ. Стипендиат ята 84 ҫамрӑк тивӗҫнӗ. Ку йышра шкул ачисем, ҫамрӑк спортсменсем, музыкӑпа ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем, ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн хастарӗсем, студентсемпе ӗҫлекен яшсемпе хӗрсем. Вӗсем пурте тӗрлӗ тытӑмра палӑрнӑ. Кире пуканӗнче унта виҫӗ дисциплина. Длинный цикл, так, рывок и толчок. Эп длинный циклпа заниматься. Ман результатсем Алӑлтӑрас тӗкне ҫав длинный циклпа. Ҫак стипендине ятпа питӗ хавас мана. Тӑрӑшса пырап ҫак стипендине тытса пыма, спортпа тата аталанма, чӑвашра аталанса пыма. Стипенди илме пысӑк чыс. Ҫапла палӑртать кире пуканӗ йӑтассипе Раҫҫей спорт мастерӗ. Тивӗҫнӗ тӗревпе асӑнмалӑх парне илме палӑртать ҫамрӑк. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.